Apolisi anakamukira ku nyumba ya Michael Zamba dzulo kukasadabudzatu china chiliyonse mabedi ndi mabedi kutino mwina mwake apeze nde kutino zimene amakangana kumeneko. Amakang'anako chani? Ati amakang'anatu mtelexere makamaka ndalama zakunja forex komanso zikuoneka kutino kaya kunali nde kutino kamchitidwe kotino azembetse ndalama zina zake kusokoneza ndalama zina zake zaboma kapena zimilandu zake zoterozo. Tifotokoza bwinobwino magayi komano tikungofuna beti dzifunsafunso lonena kuti chifukwa chani Michael Zamba all the time amayizamba amangidwa izi andalama zaboma amayizamba nzimayi ameneyi kuti ndiwotani ameneyi tidziti kodi akungonamizira izizi zinkhani zonsezi. Yayi tifotokoze kaye uko tidzachita kugwera kuti sanafotokoze nkhani yeti. Dzulo ndi zonena kuti tu apolisi ku Lilongwe anapita ku nyumba ya Michael Zamba yomwe ili ku area 14. Kumenekotu anapita kutino akafufuze nkhani zokhuzana ndi money laundering, kubedwa kwa ndalama, kusokonezedwa kwa ndalama zina zake nditu za boma. Komanso akunena kuti tu anamvetsedwa kuti kumeneko kusungidwa ndalama zomweno I think ndi forex, ndalama zakunja komano mosatsata nde kuti notu malamulo amene zimene akukhalira akusunga zindalama kumeneko kaya ni madollars kanali majani ndi apolisitu anapita kumeneko. Analipo apolisi angati? Anapita apolisi okwanatu 25 kupita kuti akayang'ane bwinobwino kumeneko. Nde magayitu kunali kuyang'anatu for 6 hours magayizi. Imagine kwa mawazi okwana 6 akusanthula pena paliponse ndithu kumeneko non-stop magayi kuyang'ana sakatula china chonse mpaka na apeze zonena kuti no palibepo zimene apeza chogwirika. Anyways, apapatu ndi zoti sanangopita kumeneko foyoti ndi apolisi alini mphamvu chani ayi anapita kayende kuti ku Nkukula First Grade Magistrate Court. Kumeneko ndikumayana kapatsano chilolezo chatimati search warrant, basi ndikunyamuka kupita kumeneko ndekuti kukayang'ana bwinobwino ku area 14 ku nyumba ya Michael Zamba. Ndipo tu amatsogozedwa ndi wapolisi wina yemweno dzina lake ndiye kuti ndi Superintendent Henry Moyo amene anapita kukatenga warrant imeneyi. Okay, magayi kumfunsa nde kuti no Jefferson Kadzipatika anali kumeneko ngati lawyer wawo. I think lawyer amayenera azikhalapo pakamachitika zofufuza zija. Kadzipatika tsopano anayamba kuwauza izizi zoonadi apolisi ndi zoti anabwera kuzasearcha kuno, asearcha kuyang'anayang'ana koma sanapezepo china chonse chimene chingathende kuti no kuwapangisa zoti mwina mwake amuzenge mlandu Michael Zamba. Koma ndikungofuna kunena kuti izizi ndi zolakwika chifukwa chonena kuti zikhoza kubwera utsogolo kuno kuti ndidzayambe no kumasumira boma. Boma likuzikalasira nde kuti no mavuto ena utsogolo kufa likhoza madza lisumira kuno kuti ayi mwina mwake linasokoneza zinthu ku nyumba inabwera zasetsa chanchani izi zinakhale bwino kumeneko kupewa zimenezozo amenera angozipatsanso ndi discipline kumeneko apolisiwa. Simangobwera kusearcha nde kuti no alibenso zinkhani zogwirika kapena kumangomva kuchoka kwa anthu akuti ayankhula zotere basi nde inu kuzitengera zimenezo bwera basi uzasearch yayi ku nyumba Michael Zamba kuli mwaku madollars inu basi kuthamanga nthawi yomweyo. Zofunika kuyani kusamala nazo zimenezizi. Anyways, ngani ndi meneyo. So apolisi anapita adi kumeneko komano sanapeze china chonse chogwirika koma asearcha kwa 6 hours magayi. 6 hours magayi kugwira ntchito. Koma kuli zinthu tizikamba apa zotere. Kodi no Michael Zamba amenewa bwanji kodi? Nthawi ina iliyonse ndalama ndalama zakunja hayi adasokoneza ndalama adachita katangala anagwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika. Amayi amenewa anali otani kodi pamenepa chifukwa nde kuti no kachitatu nonso pano kubva zimilandu zokhuzana ndi amayi amenezo. Mlandu woyamba anamanga, wachiwiri anamanganso nkhani zake zomwe zogwiritsa ntchito ofesi molakwika, kachitatu akasetsa ku nyumba kwawo. Osatinso kachitatu namba 4 magayi ndimukakachitatu zikumbukira zonena nkhani za Amaris Hotel zija dzina lawonso linakatchulidwanso pamenepo bonso. Amayi amenewa anali otani amayi amenewa? Kodi kapena nde kuti no secretary a president onse zimakhala motere? Amayi awo anapatsidwa mphamvu zopsa zedi nchifukwa amapanga zinthu ngati zizi. Zomwe ngodabwitsa zonena kuti a president tiziti samaona zimene zizi.
Samaona kuti zikuchitika motere. Mukhoza madabwa kuti samaona kumene chifukwa keno zinthu zambiri zotuluka pano zonena kuti even a president wonso ngati siziwakhudza ndere mwina azidabwaso kuti izizi amapanga ndi secretary wangayi. Why a president sanazindikire achakweratu kamba zachakwera sanazindikire zoti secretary wawo amapanga pane zinthu zina zake zimene zikumukhudza zokhuzana ndi ndale ndrama sokoneka zokwa ndalama zanu kugwiritsa ntchito mphamvu molakwika chifukwa chani a president samazindikira chifukwa chionena kuti anali muliyenda nthawi ina iliyonse adventure basito apite kudowa akayankhule nde kuti pamponera apite kuntchisi akayankhule kuntchisi maola akero akafike nde kuti kuchani kandi kuchani kunzuzu tsiku linalo nde kuti akafike kulumpi akati akafike ku Mzimba kena kuono basi no weekend kamayandikira akwere ndege apite ku Mozambique always muliyenda so mu office muja nde kuti zochitika zambiri muja analibe nazo ntchito. You can't tell me kunena kuti no iweyo after nde kuti no hard work wagwira ntchito osati masewere amene tu nde kugwira ntchito waye kuja kuonena kuti mena make like the whole day like kuti wakhaoli muliyenda pa galimoto kapena muziwa maulendo mene amaropesedwa wakhaoli galimoto nde kuti kuchoka ku Mzuzu kufika ku Lilongwe kaza kutengera the whole day of traveling. Simunganene zonena kuti no madzulo nde uzakhala nthawi yonena kuti ukakhale mu office uzikawerenga zina zake which mind zosatheka sungakawerenga waropa ufunikira ukagone mawala akeso udzukira sukuliyendaso waropa ufunikira ukagone chifukwa zinthu zambiri ndeti sizimakhuza samapanga follow zimazitika mu office and this is the result now. Kumene kutsende kuti no amayi amangogwisa ntchito mphamvu molakwika amangopanga zimene afuna kupanga fwa chani zoti president alibe nazo ntchito sawerenga sadziwa basi ngopanga zinthu kufuna kupanga nderu lero ndi chonchi amayi Colin Zamba ayi nkhani zamalisoteso wakhudza amayi Colin Zamba anagwisa ntchito mphamvu molakwika amayi Colin Zamba iye ayi anabaso ndalama amayi Colin Zamba amamene mayi wotana amene akamaoneka tu amoneke ngati mzimayi wa ulemu wake anaoneka mzimayi wa ulemu kwambiri mukakumbukira amayenda ndi azakwera aja mzimayi ndi akuoneka wa ulemu very peace uchoti wantendere maonekedwe mazuwa maonekedwe eti paja nde maonekedwe to amapusitsa ndi zonse kumaoneka mzimayi ngati uja wantendere ofatsa chani komano kuona zomwe zituluka pano pazi aya mayi uyo anali dangerous amwe anali woopsa kwambiri chifukwa keno zinkhani zituluka because you can sit down and then muzinena zono tino leloli tafukira nkhani amayi Zamba mawaso kuafukulira nkhani amayi Zamba ahati kungowapekera amenewa mpaka tithane nawo chifukwa chani anthu apindula chani akati athane ndi mayi Zamba olo anthu owapangira maupo afuna apeze chani munene kuti mwina mwake athane ndi wina wako andale ngati zimwendo banda usiku kuti mwina mwake andale afuna mugwesa koma mayi Colin Zamba sanali wandale analembedwa ngati mwina mwake civil servant civil servant mwanjira ina yake I think tizinena choncho analembedwa ngati civil servant secretary wa president ndanamanga mupekere no zinkhani kuti basi nangofuna nde kuti amupangire ndale zanjanjani no mzimayiyo nde kuti amapanga zina zake usu mafuka wopanda moto so this is what happened unfortunately sanapeza zina chiyonse nde kuti mwina anasuntha ndalamazo kapena zijana nazisuntasuntha kubwera tiye ndisuntasuntani kazibiseni wakuti mwina mwake zidale motero akuti